Shit. Hey yo. Shit. Mina ne-rap ingagana nophaya. How funny the joke is depends uba noshaya ihlaya. Mangithi work, hayi, ngoba ngisuke ngihwaya. Mangizwa ikhethe elidope, ngishaya i-blink, give dance, ngiqede ngikhethe ufire. Mabezi ngiyachela, bamangale ngakutshela sengikuvuna. I'm so sick, ikhambela lingangilapha lafa nonduna. I-punch effortlessly ngidropha like God, 'cause I'm not ready for a kid. Cause ebusweni I be like ta. UJesu omncane iblesser. Awumazi uyagesa, ngiyakufihla uyayiveza. Ukuba ngikho tight ngabe ngiyaflexa. Ngirapha for fun. Fuck culture. That niggas rap up, ni fuck structure. Plus kavela ngalawo ukuthi anibonisiwe, yanikeza in-work isidalwa, hayi ngoba iminyango izoziwe. If you got beef with workness, nami nginawo sezosiwe. Sekuvama ukudrop i-track phenduka i-classic ingahlosiwe. No slave to my habits, le shower ngisho ungadosiwe. No strings attached, ingakhe Clermont ingadonsiwe. So feed my habits, imoni ngishawa ngegadget ephosiwe. Lindele kanjani ukufunda ivaliwe ibingaphosiwe? Ya, ah, Roger, ah, cha, ah, kane kankotha, sangano kankotha, musuku ipotsi inyoka zokhotha khotha, kane kankotha, sangano kankotha, musuku ipotsi inyoka zokhotha khotha, ah, sha, ah, ya. Ileli kasi lamasosha kumuphi ibhansi kusala ihansi kugcwele inswela boya kukuyishayisa ngomoya kweze Clermont kusala ipari yahlala sigcwala amagala esitolo sidropha impahla sithole ngenani eliphansi. Yeka uhlala uhlahla amehlo, hlala uhlome nge-president kulezi ey'dubula ngelahle coze kudila amapolitiki ashiya imesteke egosini. Mina ukhiye wena isicabha, so uzozwa ngawo sekucacile ukucika ibhaca lo flobile uthola isipaca khona ishop e-Home Affairs ngenhloso yokugqoka igama ithi ngizami hayi ngodlame wonke amabharakhot ami siqinise kwipeni ithende up iflow icokame ma urepresent uDuncan, sorry-ke khehla kufa ufike eMzansi plus umaklasi ufihlwa kubatransi gila life ushisa impepho ubikela abaphansi ilezi ezidla amaphilisi akhipha ipopa uyifikisa kuyona i-dairy farm kuleli kasa kuhlalo cheese ingakho ibhari idlelwa imali soplasa ngayamamari mari ibhari idlela ikari sogwaza ngayo kosibari makhelwane ocela njalo simtselela impuphu noma engakanani sha. What? Yamemeza insimbi yomlungu ya duma ezindlebeni lova thatha ikhava ungayithola ulele engcwabeni. Yamemeza insimbi yomlungu ya duma ezindlebeni alova thatha ikhava ungayithola ulele engcwabeni. Esikomplazi baba kusho ingadla waya waya angisho nasi isiqhwaga lapha sifa singalwanga. Esikomplazi baba life imapeketwana urich noma upoor mese kufiwa kuyafanwa. Those with the violent minds created guns, guns that shoot and kill other people and make other people to feel unequal. Yet those guns fell in the wrong hands of people who don't want life to be simple. Across the street, who shot who paid revenge for who shot who. Be careful, child, you just might get shot too. Making it hard for your family to know who shot you. Bang, bang, gunpowder smells one mother yells for. She had lost the only child she ever had. Shot by the bastard who never really cared. Yamemeza insimbi yomlungu ya duma ezindlebeni. Love thatha ikhava ungayithola ulele engcwabeni. When I get married, I don't want to get married to a brand new second hand. A woman with no dignity, no sympathy, no humanity. She must be siphalaphala intoni yamanzi etelebhela enyathela ngabantwana. Yebo ngisho yena lo ongaphuzi ongabhema osontayo ongagroove ukuthi ngizomtholaphi ungangibuzi. Ave ngingajabula mengase kube yilo engimphupha izolo. Obuhle bakho bungiqinisa idolo ngabona kungcono ukukhetha isonto ngishiye phansi izono. Emehlweni ami uvele mbethe amaphike ngelosi esandleni sakhe sobunxele khazimule ngendandatho yegolide kepha angiphumelelanga ukuba ngimbambe ngimsondeze ngimhlebele wonke lamanga agcwele lelizwe. By the way, I don't mean to hate the factors. I'm trying to get the facts straight ukuthi ubuhle banamhlanje buthengwa ngomcebo. Hey yo. Shit. Hey yo. Shit. Uyabonakala uma uyihle igasho inyoka eyibhokolo bemdonsa ngekhala njengentashi. Kumavesi uyayidonsisa njengecrash. Kuma-beats uhlulwa yikick esifubeni gijima amahashi. Ncamela ukudonsa nokuphusha umsangano. Namavesi ayinqwaba adlula ahubela uJesu elenga kwisiphambano. Oqueen bayazi yami ihusha phansi, wena bayazi nomsila wemfene omncane esikindini sakho sangaphansi. Eyo iskill sami umbenge. Obhebi mama babengibona abanye usobra baveza ingcengce. Ngumuntu wabantu phela kunogazi. Bese ungiphakamela ngeluzi ePacific nogazi. Ngikuphitha nomshadikazi athi okay nabafazi ubhebi mama umfelokazi. Onesidina umuze emakhaleni. Yo, you niggas call yourself gangsters, kodwa nibonwe empameni, kwajwayela ama-hypocrites, kodwa watholi profits. Ngisho ngibhema idamu ngikethuke for the hell of it. Ongwaqa notsinini neskini, plus lento angiyenzeli imizwa, so angimind i-crowd bengangifiki. Sha. Ah. Yeah. URoger. Sho bafethu uRoger lo ya. On Facebook bafethu ngangibamba uRoger Mo, umngoma Roger Mo on Facebook. Sha. Ah. Yeah. Ah. Check. Sha. Yeah. Ah. I mean ngithwele ugodo ngathwalisa umxusho kaGamtrini kusukela way back ngikhiphe hits izinza ngina 16 uRoger ushayela imoto nang pilot aeroplane ngibangena side to side angithi ngikhulile kwiveni oloko abavuka yisilwana angithi bafile iveni ubuhlungu bodwa uhamba.